Við erum einhverfar konur með mikla samkennd, sársaukafulla samkennd, fæddar inn í tíma, stað og heim sem við eyðum ævinni í að reyna að skilja og tilheyra. Leikarar, einhverfar úthverfur eða ákaflega feimnar, úthverfar einhverfur. Uppteknar af sjálfum okkur en ekki af þann hátt sem þú eldur. Heilt æviskeið, alhliða sjálfskoðunar og gagnrýni. Hvers vegna er ég öðruvísi? Hvers vegna er ég svona ofurviðkvæm? Hvers vegna? Við lifum með byrði innsæðis og andspænis okkar eigin þjáningu. Við skrifum, við syngjum, við dönsum, við málum, Við hönnum, við sköpum. Við erum raunverulegar, einstakar, en yfirleitt erum við hér til að heila og hjálpa. Við óskum þess aðri búið við frið. Elski sjálfa sig, samþekki sjálfa sig. Við gerum allt til að svo megi verða, en lítum framhjá okkar eigin þörfum. Sem börn reynum við oft að þóknast öðrum. Erum afsakandi. Viljum ekki taka of mikið pláss. Of mikla orku. Sífellt í vandræðum. En skiljum aldrei alveg hvers vegna. Oft erum við háværar, orkumiklar, með skoðanir á öllu og mótróðullar. Eða fuglar, meðfærilegar, þægilega, ósýnlega öðrum til að forðast vandræði. Okkur finnst við bera ábyrgð á öllu og öllum. Við erum vægðalaust meðvitaðar um hvernig við skerum okkur úr. Þróttlega, andlega, líkamlega, tilfinningalega, vitsmunalega. Við þráum að falla í hópinn, að tilheyra, að skilja, að geta túlkað hugsanir, gjörðir og orð annarra. En um leið setjum við upp og höldum nánast fullkomlegri líkamlegri grímu, svo við virðumst venjulegri í framkomu en flest venjulegt fólk. En það erum við ekki. Og mesta ógæfan felst í því að fara í gegnum lífið án tengsla við okkar innra ljós. Því að við upplifum okkur sem brotna útgáfu af óumhverfu fólki. Og allan tíman erum við fullkomnar og heilar útgáfur af okkar fallega, töfrandi, skapandi, þrautseiga, sterka einhverfa sjálfi. Líkamar okkar reyna í örvæntingu að tengja okkur aftur sjálfum okkur. Orusta geðheilsunar, inngriftur kvíði og þunglyndi hrópar á okkur að gefast upp eða vera normal. Þrá beður okkur að slaka á og tengjast eðlislægum persónuleika okkar. Við erum algjörlega á skjön við flest það sem samfélagið telur nauðsynlegt, mikilvægt og gagnlegt. Hvers vegna þarf ég að læra þetta? Hvers vegna þarf ég að læra á þennan hátt? Hvers vegna er eitt rétt en annað rangt? Við sjáum töfrana sem aðrir missa af. Hafið, trén, litina í regnbóganum, andlit barnan okkar, streng af orðum, við urðum meðvitaðar og upplýstar vegna gífurlegrar, langvarandi þjáningar. Ónauðsynlegrar þjáningar. Við bíðum leiðis, við þráum, einhver gerir okkur normal, en ekki.
hliðum okkar sem falla ekki í normið og við býðum svars. Hvers vegna og hvenær við fáum að vita að til sé skýring, nafn yfir þessa verund sem gerir hana normal, sem gerir hana í lagi. Fíkn, fíkn, áfengi, eiturlyf, eiturlyf, matur, kynlíf. Allt sem fjarlægir okkur frá sársaukanum sem fylgir því að vera við. Við spyrjum hvers vegna ég, hvað rangt við mig? Og svo frá sömu okkar greiningu. Ef til vill verðum við margs vísari okkur sjálfur vegna greiningar barna okkar. Ef til vill lesum við eitthvað sem leiðir okkur áfram á svarinu, en þegar svarið komið, umturnar það lífinu. Umbreyting. Hverri einustu spurningu sem við höfum okkur sjálfar er svarað. Allt sem við upplifum sem afbreyðilegt verður venjulegt. Og stundum vill fólk taka það frá okkur. Það segir gjarnan að við séum öðruvísi. Það sé engin spurning, en einhverfar. Virkilega. Vinsamlegast gerum okkur það ekki. Greiningin valdefnandi. Hún gefur okkur leiði til að vera það sem við erum. Það sem við höfum verið alla tíð. Við höfum tilgang. Við höfum vald. Við elskum okkur sjálfar, samþykkjum okkur sjálfar, við finnum okkar eigin rödd, mætum okkur sjálfum, við vitum hverjar við erum og núna getum við kannað og upphugðað þær góðu gjafir sem einhverjan hefur fært okkur. Nú getum við komist að því sem við þörfnumst sem einhverjar konur og líf okkar getur orðið eins og það átti að verða. Við getum hafið bataferlið, jafnað okkur, bætt okkur þetta upp, sæst við allt innra með okkur, sem við höfum áður hafnað, hatað. Baráttan er ekki á enda, en þetta er ekki jafn erfitt og áður, þegar við vissum ekki hverjar við vorum, þegar við lifum í samræmi við okkur sjálfar og segjum stoltar frá því hverjar við erum. Drögum við af okkur fólk sem eins og við sjálfar og við þokumst áfram. Við hlustum, gefum líkomum okkar gaum, við heiðrum taugakerfi okkar, vinsamlegast veitum okkur það frelsi. Við erum búnar að bera merki við að alls kyns raskana, kvíðaröskunar, þunglindis, geðhvarfasíki, persónuleika röskunar, oft sjónis rangt greindar eða við höfum sjúkdómsgert. Öll þessi einstaklega normal sérkenni hven einhverfu. Áttið ykkur vinsamlegast á því að þegar við mætum krefst það kjarks. Kjarks sem djúpstæður og óviðjafnalegur. Áttið ykkur vinsamlegast á því að þegar við tjáum okkur opinskátt við ykkur, krefst það kjarks sem djúpstæður og óviðjafnalegur. Við erum einhverfar konur, stoltar einhverfar konur. Við erum vitrar með innsæi, innstilltar og bundnar af náttúrulögmálum. Við höfum engar varnir gagnvart því hverjar við erum eða hvernig við erum. Við erum nátengdar einhverju sem er ekki af þessari jörðu. Uppsprettu alheims orku jörðinni. Við skiljum það ekki til fulls, en við höfum það að leiðarljósi. Tunglið varpar okkur ljósi, hafið vaggar okkur. Frumefnin rekja okkur sundur, jörðin tengir okkur. Við erum vakandi, við erum einhverjar konur, stoltar einhverjar konur.